cucu, buyut, intah, bapangkat pulang. Mati. Kada sampat mangaji masalah mahabbah nini. Ya Allah, kasihan, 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 kasihan. Ada urang nang bapangkat kada, haji balum, rumah menyewa, kawin urang indah. Tapi inya dapat makom mahabbah nini, bah kada gagampangan. Tuh, wa hurun 'in ka'amsalil lu'lu'il maknun, bidadari nang seperti mutiara tasusun. Mahadangi inya sudah. Karindangan bidadari, karindangan lawan si bujang tuha nini. Cinta hati kepada Allah Ta'ala itu, itulah tujuan hidup yang paling tinggi daripada segala makom-makom iman. Dan itulah puncak yang paling tinggi daripada segala pangkat, baik di dunia maupun di akhirat. Apabila urang itu berusaha dan dikabulkan Tuhan usahanya mencapai mahabbatullah ini, maka orang itu dibari pangkat nang paling tinggi waktu di dunia, di kubur, dan di hari kiamat. Karena makom kita ini ada tiga. Pertama dunia, kedua barzakh, ketiga akhirat. Kalau kita berusaha maamalkan nang wajib dan nang sunat, semata-mata memandang anugerah Tuhan, tidak pernah putus memandang anugerah Tuhan, maka dibari Tuhan mahabbah, cinta kepadanya, dan ia pun cinta kepada kita. Maka kita dibari Tuhan pangkat yang paling tinggi di dunia ini dan nanti di kubur dan seterusnya. Lebih tinggi daripada pangkat-pangkat nang lain-lain. Apalagi daripada pangkat di dunia nang menjadi raja banar raja. Itu kadada artinya sama sekali. Itu mata'ul gurur. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Oleh sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu dipinta oleh orang kafir melewat marina sidin Abu Thalib supaya Nabi Muhammad ini diangkat menjadi gubernur asal ampih maajar. Rasulullah kada mau. Memang kalau sudah bepangkat itu kada kawa maajar lagi, urusannya sudah lain, lain nang diurusnya sudah. Utaknya itu sudah isinya lain sudah. Kada ilmu lagi isinya, utaknya lain sudah. Isinya itu masalah dunia, sudah utaknya itu beisi dunia. Jadi lamun handak dapat pangkat jua, jangan alang-alangan, cari nang paling harat masakali, yaitu mencintai akan Allah Ta'ala dengan jalan wadhkuru ni'matallahi alaikum. Terus-terusan maingatakan nang nyaman-nyaman. Arti nikmat itu nang nyaman-nyaman, itu nang diingatakan. Dan jangan lupa bahwasanya awal daripada perjalanan orang yang menuju Allah, perletakan batu pertamanya adalah sobar. Maka selesai bangunan itu adalah syukur. Itu aja. Orang yang berjalan menuju Allah, pamulaan bajajak, sabar. Kena lamunnya sudah sampai, wasil ngarannya syukur. Itu aja. Dua buting itu aja. Dengan kata lain, permulaannya sangsara, namun akhirnya bahagia. Itulah, sudah cukup itu aja sudah. Pamulaannya sangsara, akhirnya bahagia. Jadi apabila datang sangsara, yakinkanlah bahwa hasilnya pasti bahagia. Pasti itu sudah. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بغير حساب. Pasti kada. ولنجزي bapakai lam, bapakai nun taukid pulang. Pasti kada. Dan guru-guru kita bapasan barataan, khususan guru tarekat, janganlah kamu mati kacawali parahatan cinta lawan Tuhan. Parahatan kecintaannya lawan Tuhan di situ habis, di situ buliknya, situ ampihnya. Karena itu adalah pangkat nang paling tinggi. Adapun nang di lain daripadanya, daripada mahabbah, itu hasilnya aja, itu buahnya aja, itu cikang-cikangnya aja. Seperti cikangnya nih, buahnya mahabbah, seperti rindu, jinak, redho, ya kan? Tawakal. Itu samunyaannya adalah sumber daripada mahabbah. Nah, oleh sebab itu samalam sudah kita baca dua talu kali bulik tamat, mulai di Karatun, kitab Fathur Rahman, bisyarhi Wali Ibni Rislan, disebutkan di situ, طريقتنا هذه محبة لا عمل. Jalan kami para orang-orang soleh ini sabuting aja, yaitu mahabbah. لا عمل, bukan memandang kepada amal atau bukan berpegang kepada amal. Kada lamun kada baamal, kada dipegang si amal ni, kada dipegang. Macam apa keterangannya? Waktu beramal, kita memandang bahwa amal ini anugerah Tuhan. Apabila kita memandang anugerah Tuhan, pasti cinta lawan nang memberi anugerah. Jadi kada terdinding dengan amal. Oleh sebab itu, al-amil mahjub, wal abid mahjub, wa aktsarun nasi hijaban al ulama liwuqufihim ma'a ulumihim. Nah, itu. Tasalah bapingkut, tapingkuti nang lain. Ada urang disuruh mamingkuti Allah Ta'ala, mancintai Allah Ta'ala dengan baamal nang wajib dan nang sunat. Jangan bapingkut lawan amal nitu, lawan ibadat nitu, jangan dipingkuti. Kalu pang limbahnya sudah mangaraja nang wajib, mangaraja nang sunat, unda masuk surga. Itu bapegang lawan amal ngarannya. Mun mintu pang, kada usah lagi baamal nang wajib, kada usah lagi nang sunat, manunya kada masukan ka surga jua, luput pulang. Nang bujur nang kaya mapa? Gawi nang wajib, gawi nang sunat, panaakan, hapusakan, hancurakan bahwasanya amal ini, baik wajib maupun sunat, adalah fadlun minallah, anugerah dari Allah, lalu cinta kepada nang mambarinya. Terus-terusan di dalam utak, di dalam perasaan nang kaya itu, bajalan adalah anugerah Tuhan, mamandang anugerah Tuhan, mandangar anugerah Tuhan, masuk hinak anugerah Tuhan, kaluar hinak anugerah Tuhan, bergerak anugerah Tuhan, badiam anugerah Tuhan, Fatihah anugerah Tuhan, surah anugerah Tuhan, ruku i'tidal anugerah Tuhan, ringkasnya rukun qalbi, rukun fi'li, rukun qauli itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan seluruh-seluruhnya anugerah Allah Ta'ala. Datang tamu anugerah Allah Ta'ala, basasalaman anugerah Allah Ta'ala, senyum anugerah Allah Ta'ala. Jangan merasa diri kita sendiri istiqlal, merdeka. Maka dengan itulah diberi Allah Ta'ala upahan. Tuhan itu yuhibbuhum wa yuhibbunah. Allah mencintai mereka. Buktinya mereka kawa cinta lawan Tuhan. Karena nang mengirimi cinta kepada Tuhan di hatinya itu ya Allah. Jadi pada hakikatnya nang mencintai itu Allah jua. Nang dicintainya pang ulahannya. Allah mencintai ulahannya jua. Habisnya sudah habis, habis, kadada kawa pander lagi, sudah habis pander kan situ aja. Tuhan mencintai ulahannya, untungnya. Cinta dulu lawan Allah. Sasudah cinta, lalu handak malihat. Tapi kada kawa. Lamun kada mati dulu, hanyar kawa malihat. Lalu handak mati, Tuhan kada mambariakan. Ujar di dalam riwayat, urang nang dikasihi Tuhan ini, amun inya handak mati, Tuhan kada mau mamatiakan dulu. Ujar Tuhan, siapa lagi nang unda pandang? Nang unda pandang siapa lagi? Sampai di dalam hadis disebutakan urang nang dikasihi Tuhan ini, Tuhan itu undur mara, handak mencabut ruhnya. Tahu kah undur mara? Rasa handak dicabut, rasa handak kada. Undur mara. Tapi namun dasar sampai masanya jua. Nah, adapun lamun inya nang handak minta mati, Tuhan kada minta mamatiakan. Macam apa? Sababnya napa? Karena Allah Ta'ala itu handak manambahi lawan inya lagi kanikmatan-kanikmatan nang ada di sini. Sebab nang di sini itu banyak nikmat. Balum tuntung lagi nikmat di sini lawan nyawa, unda handak mambariakan, handak marasaakan lawan nyawa. Jadi nyawa mun bulik kada sampat nitu. Jadi nyawa sakira sampat dulu sagala-galanya, sampat nyawa. Alima minka annaka la tasbiru anhu fa asyhadaka ma minhu baraza ay minal athar. Itu anunya, dalilnya di dalam kitab Hikam. Jadi nang penting lawan kita tadi mengetahui bahwasanya tujuan hidup nang paling puncak cinta kepada Allah. Jangan berpegang kepada ibadat dan terus ibadat itu digawi mati-matian. Nah, haqqa jihadih, haqqa jihadih, mati-matian. Tapi jangan dipegang ibadat itu. Dimapa supaya jangan terpegang ibadat? Ngarani ibadat itu adalah fadlullah. Idza arada an yudhhira fadlahu alaika khalaqa wa nasaba ilaika. dalam kitab Hikam. Apabila Tuhan handak manyataakan, marasaakan anugerahnya lawan kita, Tuhan ulahakan ibadat di badan kita, dipadahakan Tuhan, kita nang manggawi. Itu daripada sidin kasasayangan tah, dipadahakan sidin kita, padahal kada. Nah, kaya guru jua talah, sayang lawan murid, balum bisa manulis. Lalu guru nang manjalanakan polpen di tangan murid tadi, nah, dijalanakan. Khatnya khat napa? Rik'ah. Uma, ujar guru, bagusnya tulisan muridku. Padahal murid ini jangan bagus tulisan, manulis haja kada bisa, ya kada guru nang manjalanakan tangannya nitu. Itu misal haja mun Tuhan, walillahil matsalul a'la. Nah, Tuhan ulahakan rumah saling bagusan, dipadahakan Tuhan rumah kita. Ini karena kasasayangan. Nang kaya abah jua sayang lawan anak, kasasayangan, diulahakan rumah saling bagusan, ditukarakan motor saling bagusan, Mercy nang lawangnya anam. Tabagus pada pakaian Gus Dur. Lalu di suratnya nitu namanya nama si anak. Itu karena kasasayangan. Padahal jangan anak nitu bisi motor, bisi rumah, sedangkan awaknya aja kamih abahnya. Iya kalo? Awaknya aja kamih abahnya. Datang di mana bisi macam-macam. Cuma kasasayangan. Nah, lalu ada anak nang jalim. Nang jalim ini mantang-mantang sudah suratnya ngaran sorong, dijualnya rumah nini. Lalu bapakara, hakim bingung, nang mangaduakan abah, nang dikaduakan anak. Ajaib bin ganjil. Badua baranak bakakaduan. Ini akibat si anak zalim ngarannya. Maakui hak milik abah. Samunyaannya itu gituan, coba ikam rasaakan nang rumah ni gituan, motor ni gituan, ya kalo, garak ini gituan, diam ni gituan, coba rasaakan itu. Insya Allah lawan Tuhan itu ada hati tu sayang, cinta tu ada. Lamun rasa gitaku terus, gitaku terus, gitaku terus, sayang lawan si aku, kada sayang lawan Tuhan lagi. Nya di situ aja salahnya. Maka tujuan pertama nang ini, nang tujuan nang pertama ujar, tujuan nang pahabisan. Dan jangan lupa tadi, awal-awal urang menuju Tuhan, letakan batu pertamanya sabar. Berapa bulan sabarnya? Itu kada tahu, itu Tuhan ampun urusan. Berapa bulan, berapa tahun sabarnya? Tuhan ampun urusan. Lamunnya baluman lagi sampai habis makam sabar, bilang hiih aja. Badereehan. Inya makam sabar baluman lagi, ya ka istilah urang baulah pondasi, baulah pondasi balum tuntung. Handak badahulu guring di rumah situ, handak syukur kada kawa. Masih di makam sabar lagi andaknya. Baluman di makam syukur, balum lagi. Urang maandak di sabar aja hanyar, balum dialih urang ka syukur, kadanya kawa pang handak baalih-alih. He, kada kawa. La haula wala quwata. Cuma kita tahu dulu, sabar ini nang pertama. Akhirnya syukur. Kalau perkataan nang lain, awalnya sangsara, akhirnya bahagia. "Walanajziyannal ladzina sabaru ajrahum bighairi hisab." Wala qablal mahabbah maqamun illa wa muqaddimatun min muqaddimatiha. Dan ada pulang maqam nang badahulu dari mahabbah, itu adalah muqaddimahnya aja. Nang sasudah mahabbah itu adalah hasilnya. Jadi intinya adalah mahabbah jua. Nangapa garang muqaddimah mahabbah? Muqaddimah mahabbah napa garang muqaddimahnya? Kattaubati, seperti ampih mangarja dosa. Ini muqaddimahnya. Ampih mangarja dosa. Masing-masing aja kita nih, masing-masing aja lagi sudah nih. Kawakah baampih kadakah mangarja dosa ini? Dosa tu macam-macam, kada sama. Kada sama dosa tu. Ada nang dosanya di dalam, di luar kada. Di luar bersih lalu di dalam nang hibak dosa. Ada nang di dalam bersih, di luar nang rigat. Ada nang kaduanya mas sekali rigat. Nah, ini taubat ini adalah muqaddimah cinta. Was-sabri, sabar, muqaddimah jua, ya kada deh. Ya kan nang disambat tadi. Nah, itu. Waz-zuhdi, berpaling dari dunia. Berpaling dari dunia artinya mengurangi urusan dunia, mengurangi urusan dunia. Itu muqaddimah jua, muqaddimah cinta. Bukan alamat cinta, bukan, muqaddimahnya, persiapannya. Ya, kalau orang handak membangun pondasi itu persiapannya. Wa ghairiha, dan lainnya. Aduh, lamun kita inilah hidup umur sudah 60-an. Muqaddimahnya aja balum, apalagi mahabbahnya. Lalu belonjoran sudah di atas gadang, rugi kada? Rugi kada? Rugi. Gurunya ada, kitabnya ada, amalannya, wiritannya ada. Pahamlah? Lalu kada memakai nang ini, sehingga kita kada dapat maqam mahabbah, bah rugi banar. Apalagi sarabanya ada sudah. Rumah ada, bini ada, anak ada, kandaraan ada. Haji sudah. Lalu kada bagawi masalah mahabbah ini, meruginya. Mati, lamunnya belum mati tu, itu lumbatutan tu, belum tentu lagi. Belum tentu lagi, artinya masih kawa bangun lagi. Mun sudah lima kali rabah, anu, wasit kada maijinakan lagi, nah itu ngarannya hanyar kalah. Artinya mati sudah itu. Ini ada urang nih lah, mana sugih itu, haji, rumah gonol, kandaraan, bini, anak, cucu, buyut, intah, bapangkat pulang. Mati, kada sampat mangaji masalah mahabbah nini. Ya Allah, kasihan, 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 kasihan. Ada urang nang bapangkat kada, haji balum, rumah menyewa, kawin urang indah. He, tapi inya dapat maqam mahabbah nini, bah kada gagampangan. Tuh, wa hurun 'in ka'amsalil lu'lu'il maknun, bidadari nang seperti mutiara tasusun. Mahadangi inya sudah. Karindangan, bidadari karindangan lawan si bujang tuha ini. Bidadari, lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kuyak kertas kada gagampangan. Nah, kada gagampangan. Lamun mintu pang, mana sugih, mana bapangkat, mana baik rupa, mana dapat makam mahabbah pulang. Bah, itu makam, iya nang iblis dah bagaru burit dah. Kakalahan mana inya. Jadi baampih dulu mangarja dosa dulu, ya kalon kuitan wani ampih kada lagi. Ya ka ujar uma jangan bajalanan lagi malam jua sudah, kada tapi kaluar rumah lagi sudah, misalnya lah. Ha, ya ka jar uma jangan bakakawalan nyawa kena taumpat-umpat narkoba, ampih bakakawalan sudah. Ya ka jar uma baik di rumah haja nyawa guring sudah, kada usah nyawa nang bakakaluaran itu, baik guring daripada bakakawalan itu nyawa manambahi dosa haja, mau maasi sudah. Mau maasi sudah. Ya ka ujarnya urang di langgar, "As-salatu khairum minan naum." Sumbahyang dulu dua rakaat, mbah tuntung hanyar basalimput. Mbah tuntung sumbahyang, hanyar basalimput. Nah, ampih sudah nang, oh, aja. Kena aja mahadang komat. Tuntung urang komat, kena aja mahadang tuntung urang bawirid. Tuntung urang bawirid, kena aja dulu. Waktunya masih 5 menit jua lagi, hanyar habis, hanyar matahari mencungul jua sudah ampih, sudah ampih, sudah ampih. Nya dosa tu kada sama macam-macam tadi. Ampih, sudah ampih. Limbah itu lalu diuji Tuhan. Urang nang bataubat nini diuji Tuhan, macam-macam musibah datangan, bederak, bederak jua kan bahasa Banjar, ha? Badarak, badarak, nah. Ujian badarak datang, maka urang bataubat. Kanapa jadi diuji saling banyakan? Nah, itu mahajatakan sobar. Sobar. Habib Anis, sidin jantung sudah baganti lawan plastik. Bini sidin mati. Anak sidin nang diharap gantinya mati. Cucu satu-satunya nang disayangi mati. Hah? Itu pang tadi, limbahnya bataubat, jaga. Jaga ujiannya datang macam-macam. Di duit, di itu, di ini, ujiannya macam-macam. Sabar ya, sabar. Nah, itu. Lalu limbahnya sabar nitu, urusan dunia dikurangi. Nah, dikurangi banar aja, kada mun ampih lalu kada, cuma dikurangi. Ada am waktu nang kosong ta. Semalam siang malam lalu kadada bisi nang puang waktu. Sibuk banar. Ini sudah ada waktu nang kosong. Nah, ini kena nang diisi ini, nang diisi lawan si mahabbah nih, nang kosong ini nih diisi lawan mahabbah nih. Tapakur nikmat tadi lawan mangarja sunat sesudah nang wajib. Karena ada waktu nang kosong. Wasairil maqamati in azza wujuduha. Azza tu jarang ja kita. Falam takhlul qulub anil iman bi amkaniha, bi imkaniha. Falam takhlul qulub anil iman bi imkaniha. Maka tiada sunyi segala hati daripada mempercayai dengan mumkinnya samunyaan itu makom tadi. Paham lah? Artinya makom nang disambat tadi berapa macam, itu kada mustahil terjadinya. Misalnya aja makom taubat. Bisakah terjadi? Bisa. Apabila kita itu menganggap mustahil terjadinya taubat, iya nang kadada harapan lagi Tuhan maampuni unda. Sebab dosa unda banyak banar. Baik lanjur ja sekali sudah. Bahanu iya naraka-naraka jua. Nah, ini ngarannya memadahkan mustahil. Padahal la takhlul qulub minal iman biimkaniha. Mungkin aja itu. Banyak kalu urang bahari nang awwaluhu lusus wa akhiruhu khusus. Awalnya itu maling, akhirnya jadi wali. Banyak aja terjadi itu. Artinya mungkin aja kah, ujar urang bahari, nasib besi kawa ditangguh, nasib manusia kada kawa ditangguh. Besi kawa ditangguh, hanya batagar, murah harganya. Nyata aja sudah. Wa amma mahabbatullahi ta'ala faqad azzal iman biha hatta angkara ba'dul ulama bi imkanaha. Adapun makam cinta ini jarang banar urang itu percaya. Nah, ini sabaharian sudah ini. Malahan ada nang ulama nang kada percaya. Padahal urangnya ulama, mustahil jarnya mahabbah itu ada. Mustahil. Ada nang maingkarakan itu. Tatapi ujar Imam Ghazali, itu kadada nang mustahilnya. Jadi artinya ulama nang mamadahakan mustahil tadi ada kurang pahamannya mintu. Sababnya ulama tu kada sama jua takaran utaknya. Wa qala la ma'na laha illal muwadzabah ala ta'atillahi ta'ala. Ujarnya nang kada percaya ini, tidak ada makam mahabbah. Nang ada itu jangan putus baibadah. Itu jadinya. Makam jangan putus baibadat, itu aja nang ada. Masalah cinta tu kadada jarnya, ujar nini. Padahal nang sabanarnya ada dalam Quran itu, yuhibbuhum wa yuhibbunah. Napa lagi? Dalam Quran itu napa? Napa kai? Man amila salihan, innal ladzina amanu wa amilus salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Napa nitu? Artinya, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, alqallahu fi qulubil mu'minin mawaddatan lahu, mahabbatan lahu. Iya jua. Ada kada? Nah. Dalam Quran lagi, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbib. Nah, ada jua yuhibbukumullah, ada jua maqam mahabbah ada. Wa amma haqiqatul mahabbah famuhalun, lamun hakikatnya mahabbah, nah itu maka am kada kawa am dikatahui hakikatnya lalu, kada tahu kita. Artinya nang saisinya lalu tah kada kawa, kada tahu. Illa ma'al jinsi wal misal, kacawali sampainya inggan perumpamaan aja. Itu aja, perumpamaan aja. Lamun handak dibuka sama sekali mahabbah itu ini kada kawa. Nang kawa tu inggan contoh. Walamma angkarul mahabbah angkarul unsa wasyauqa waladzatal munajat wa saira lawazimil hubb wa tawabi'ihi. Apabila ulama tadi sabahagiannya kada percaya lawan mahabbah, baarti kada percaya jua lawan sifat jinak hati dan sifat rindu dan lezat marasa baibadat. Di dalam ibadat marasa lezat pun inya maingkarakan jua. Sabab lezat di dalam ibadat itu buah daripada cinta. Urang itu kalau sudah cinta lawan seseorang, ya neh, lalu badaduaan lawan nang dicintainya, nang kaya mapa hatinya? Hah? Nyaman kada? Nyaman. Bapandernya itu pang, ya Allah, 2 jam kada karasaan. Kalu sudah badaduaan nang cinta lawan nang dicintai, badaduaan aja, ya Allah, kada kawa lagi aja. Luar biasa itu sudah. Iya nang lalu urangnya katuju lawan Tuhan. Iya nang lalu bagaul itu kurang. Nya katuju lawan Tuhan. Apabila datang surat daripada kakasihnya, ya Allah, nang ngaran mambaca nitu nah. Nah, malihat tulisannya nitu nah, asa tarbayang jarijinya. Nah, sapu tangan berbuncu ampat, yang sabuncunya dimakan gagat. Biar lawas hanyar tadapat, tapi di hati tidak pernah pagat. Wah. Manyaraput ni tanda Tuhan samunyaan. Ni tanda Tuhan samunyaan manyaraput garak, diam, barangnya, sanyaannya sama sekali. Sakit iya jua, sehat iya jua. Samunyaan tu tanda Tuhan aja, wa min ayatihi samunyaan. Mun urang sudah cinta lawan Tuhan, malihat ciri nang dikasihinya, sama lawan inya mamandang kiriman daripada nang dikasihinya. Waktu manarima kiriman itu, uma hatinya. Inya aja nang tahu, nang lain kada tahu tah. Nang kaya mapa gambiranya. Sampai datang Azrail kena, maginnya gambira. Sabab ini napa? Supir datang maambili. Nah, urang handak kawin, tapi bila datang sudah supir, bawa motor kalo, bah, iya nang sapatu tu sebelah aja dipasang. Kahandakan kawin. Apalagi mendangar sudah nang cang kata cang kata cang kata ding, habis kacang dimakan kambing. Wah, maginnya mun sudah mendangar nang terbang itu, artinya sudah datang nih, sudah ada di parak banar sudah, jar handak basanding. Walhasil kita ini umur sudah barapa? Ada juakah awal-awalnya makom mahabbah, yaitu taubat, sudah juakah bataubat, balumkah? Limbah sudah bataubat kita ampih mangarja dosa, sabar juakah? Arti sabar tu napa garang? Partama, hati kada panyarikan. Sudah hilangkah panyarikan di hati, masih haja kah lagi? Dan muntung kada mangadu-ngadu kapada makhluk. Sudahkah kawa maampihi, maampihi muntung nang cecerengeh ini mangadu-ngadu waktu dapat musibah? Tu kalu arti sabar tah. Nah, limbah itu kawakah mangurangi urusan dunia? Ni awalnya aja nih makom. Hanyar bapikir-pikir, maisii utak dengan tapakur segala kanyamanan-kanyamanan. Jangan mamikirakan nang sakit-sakit. Apabila mamikirakan nang sakit, sarik lawan Tuhan. Apabila mamikirakan nang nyaman, sarik, sayang lawan Tuhan. Nyatanya situ aja ikam. Situ aja. Kita lawan kita gin, melihat kebaikan urang mesti sayang. Mun melihat kejahatan urang, lunak nampar aja tak. Nya kaitu. Ya ada kisah urang bahari kalu kematian anak, lalu kasarikan lawan Tuhan, Allah Ta'ala turun sini kita kelahi jar, handak timpas nyawa. Inya kalu talihati nang kada bagusnya, nang kada nyamannya itu nah, jadi tapakur nikmat. Tapi kada kawa handak tapakur nikmat lamun sibuk lawan urusan dunia. Di kantor ta pukul 2 ampih kalu sudah urusan kantor, tapi di rumah baurusan pulang, sampai ka malam pulang baurusan. Ngapa handak? Kada sampat lagi ya. Nang handak nang batapakur nikmat tu kada sampat lagi. Jadi musti ada kita mangurangi urusan dunia itu, dikurangi supaya ada waktu kosong gasan kita mahadap Allah Ta'ala ini. Wa amma apa pulang? Wala budda min kasyfil ghita an hadzal amri wa nahnu nadzkuru fi hadzal kitab bayana syawahidy syar'i fil mahabbah, tsumma bayana haqiqatiha wa asbabiha, tsumma bayana an la mustahiqqa lil mahabbah illallah ta'ala. Kami menyebutkan di dalam kitab ini akan dalil-dalil nang ada di Quran dan di hadis pada menyatakan makom mahabbah itu memang ada. Sesudah itu kami sambung akan menyatakan dengan misal hakikat mahabbah. Dan kemudian kami sambung macam apa supaya bisa mahabbah, macam apa jalannya, persiapannya itu apa. Kemudian penghabisan. Sama dengannya adalah tidak ada lagi nang dicintai, hanya Allah aja. Nah, itu pahabisannya sekali kena di sini sidin nang marinci itu nah. Summa bayana anna a'zamal ladzata ladzatun nazar ila wajhillahi ta'ala. Kemudian kami teruskan bahwasanya lezat nang paling tinggi adalah memandang kepada Allah. Nah, ini di akhirat aja am ini. Di akhirat aja ini. Kecuali Nabi Muhammad itu mah terjadi di dunia. Waktu sidin apa? Mi'raj. Nah, itu. Summa bayana sababi ziyadati ladzatin nazar fil akhirah alal ma'rifah fid dunya. Kemudian kami teruskan menjawab satu pertanyaan yang sangat baik sekali. Pertanyaannya begini, memandang Allah itu paling lezat di akhirat. Apakah lezat memandang Allah itu sama atau berlainan? Jawabnya berlainan. Kalau berlainan, ada nang memandangnya nyaman-nyaman banar, ada nang nyaman biasa aja. Model makan jua, ada nang rasa nyaman banar nasi salik, lalu tambah terus saja tak, tambah aja makan, inya nyaman banar rasanya. Ada nang nyaman jua, tapi kurang, iya ta nang sapiring aja, bilang sambil menginum banyu mahabisakan, kada nyaman kah? Nyaman aja jar. Cuma anu tuh kaya mahabisakan sapiring. Jadi kada sama. Nah, sabab nang kada sama ini di mana? Oh, di dunia. Nah, napa sababnya? Mangaji sifat 20 jua kahada, kahada. Napa bahasanya lah, bahasa orang bahari itu ada kahada, kada maher, kada maher sifat 20, kada maher. Itu anunya, anu sababnya. Lamunnya maher banar sifat 20, nah, cintanya tinggi banar, lalu kena memandangnya itu nyamannya, nyaman banar. Ya, bagiringan lawan ilmu ma'rifatnya jua. Ya, urang bahari telah bapander lawan kawal, ikam ni ja makan cukup aja kah sehari-hari? Ujar kawal nini, balabihan makan ulun. Kadanya cukup lagi, balabihan. Limbah ada jua kah bapikir-pikir handak balajar ma'rifat? Mun sudah makan balabihan aja, balajar ma'rifatnya ada jua kah kita bapikir-pikir, tak ada jua kah bapikir-pikir handak? Artinya rugi banar lamun sampat kada balajar ilmu ma'rifat. Nah, itu. Dan urangnya sudah matian. Guru-guru ma'rifat ini matian sudah. Maka pabila sidin mati, ilmu tu dibawa sidin. Kadanya ditinggal sidin pang li sasala katiak lawang kada. Ya kalo, walakin yaqbidul ilma bi qabdil ulama. Ya kalo hadisnya. Nah, dibawa sidin. Jadi kita handak balajar kada kawa lagi, urang nang malajari sudah diambil Tuhan. Mana Guru Saman Jalil ni lah nang terkenalnya kan ilmu falak lawan ilmu faraid. Terkenal banar Guru Saman Jalil ni. Kalau masalah awal puasa lawan awal napa, Syawal, sidin badangkak-dangkak aja. Saban malam meliati bintang, saban malam meliati bintang nah urangnya. Matinya Guru Saman itu pabilanya sudah 20-an bulan Sa'ban atawa nisfu tah, gua batakun aja, Man, Man, batakun lawan Saman Jalil nih, Man, nyawa puasa hari apa? Unda umpat nyawa aja. Pabilanya 21 Ramadan kena, lalu aja kena bapender. Man, nyawa baari raya ari apa? Unda umpat nyawa aja. Dan seluruh Indonesia ilmu falak nomor 2. Adapun nang nomor satunya Kudus. Jadi ujar Guru Saman Jalil, almanak Kudus itu bisa dipegang. Sebab inya itu saban malam menjaga bintang. Mun kita baulah falak, sakali baulah tuntung kawa dipakai 60 tahun. Bintangnya kada tapi bisa melihat jua. Baitung bisa luput jua. Dimapa mangaras. Tatap puasa hari Jumat jua. Kalinya mau pang gitu urang balain-lain kalo, iya kalo. Nah, matahari baputar-putar nitu. Apalagi wayah ini, tahu kah ikam, handak dijadiakan urang seluruh dunia ni jadi satu. Puasanya baimbai, hari rayanya baimbai. Ujarku, lamun handak nang kaitu, sumbahyang Jumatnya baimbai jua. Ini kanapa di sini handak basaur, di sana hanya sumbahyang Isya aja di Makkah. Yuk kita basatu, jar sudah basatu. Menurut Ummul Qura, ujarku lamun menurut Ummul Qura, di Makkah lawan di Madinah sumbahyang tarawih 20, kita di sini kenapa walu aja? Mun handak nang bakalahian pander. Nah, mun sudah mati ulama falak dibawa sidin, bulik ilmu sidin. Adalah kawa lagi malajari falak nang di Darussalam? Kada kawa lagi. Insya pang, siapa nang kawa sanggup malajari insya lagi di Darussalam? Kadada lagi. Imbahnya mati Guru Saman Jalil. Insya tu cagar mangarang kitab. Cagar mangarang kitab supaya pas baraatul istihlalnya, baraatul inqita'nya, supaya pas lawan badi maninya. Nah, itu supaya lawan mantiknya bujur, cocok, supaya lawan keadaan ni pulang napa, mudah lugotnya, bahasanya dipaham urang nang membaca di zaman itu. Tu insya ampun gawian. Kadanya cagar handak basasuratan aja pang, yang ulah surat kada gitu urang. Kadanya cagar nang apa, bapidatu tamintu jua termasuk insya jua tah. Bilanya harat banar insya, bapidatu bagus, isi pidatunya tu bagus. Khutbah tah dasarnya insya, pabilanya insyanya bagus, bagus susunan khutbahnya. Insya tadi pang dulu. Nah, paraid sidin jua bagi waris. Urang wahini tahu kah ikam, handak baulah paraid nang laki-laki lawan bini-bini sama pendapatan. Jadi mun mati nang abah, mati nang uma, anak bini-bini badua, anu laki-laki badua, bagi sama. Sabab bini-bini laki-laki sama. Datang di mana sama? Nini aja rambutnya panjang, nini rambutnya handap, kan balain ya kalo. Mata, walaisa dzakaru kal unsa, macam apa handak sama? Lidzakari mislu hadzil untsayain. Jadi lamunnya kita ni sudah kahabisan, nang tuha-tuhanya ni habisan sudah, datang nang bid'ah, bid'ah, bid'ah ini. Lalu anak buah kita sakolah, sakolah di sekolah bid'ah, lalu umpat bid'ah ya jua. Nang kita khawatirakan anak cucu kita ini cagarnya sekolah di mana? Jadi ahli bid'ah kan apa? Ahli sunnah jua kan? Nang akan datangnya nih. Maka sifat 20, fikih, tasawuf, wiritan, samunyaan nang ampat nitu tabagi 73. 72 nang bakal masuk neraka, satu aja nang masuk surga, yaitu nang disebut ahli sunnah wal jamaah. Nang 72 ni mangaku unda ahli sunnah jua, macam apa ikam? Mun kada tahu di cirinya. Lalu Tuhan itu tetap aja sayang lawan umat Rasulullah. Walau mati gurunya, tapi karangannya ada. Nah, jadi kita bacalah kitab sidin sebagai ganti sidin. Oleh sebab itu, ahli sunnah wal jamaah ini samunyaan mudawwan, artinya ada kitabnya. Mati Abul Hasan Asy'ari, ada kitabnya. Mati Abu Mansur Maturidi, ada kitabnya. Mati Junaidul Baghdadi, ada kitabnya. Mati Imam Syafi'i, ada kitabnya. Jadi mudawwan. Adapun kitab nang bid'ah-bid'ah tu kada mudawwan, kada basusun, kada. Nah, ya ka bahasa di sini ta nukil, ujar arwah julak, wajannya tukil. Nah, ada kitab-kitabnya, iya nang disebut kitab kuning. Nah, lalu kita-kita ini pulang mengaji kitab kuning, kada tapi mau pulang. Napa akibatnya jadinya kena? Walhasil biar umurnya anum tapi sampat dapat mahabbatullah, untung matinya. Biar tuha lamun lepas mahabbatullah, rugi jua. Kena melihat Tuhan di sana. Dalam ini sama-sama dalam surga nih, sama-sama nih, tapi kada tapi nyaman melihat Tuhan, kurang nyamannya. Sebab makrifatnya di dunia ini kurang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatakan batin kita dan ini dengan dua jalan. Pertama, mengenal Allah Ta'ala dengan jalan tauhid, yaitu mengetahui dan meyakinkan serta mengamalkan atau merasakan makna daripada asyhadu alla ilaha illallah. Jalan makrifat yang kedua yaitu mamisrakan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam di roh kita dan di jasad kita dan di seluruh sesuatu. Mengamalkan perkataan kita wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi, adapun habaib-habaib mulai Rasulullah sampai hari kiamat, keturunannya, jalannya itu makrifat kepada Allah, jalan Nur Muhammad. Sampai kepada Syekh Samman Al-Madani, mengenal Allah Ta'ala dengan jalan makrifat kepada Allah, yaitu jalan memisrakan Nur Muhammad. Maka turunlah kepada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, maka Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mewasiatkan kepada seluruh anak cucunya sampai hari kiamat supaya jangan keluar daripada jalan Nur Muhammad ini, baik laki-laki maupun perempuan. Jadi istilah urang bahari sajukung. Nah, apabila urang mahir banar masalah ilmu makrifat ini, baik makrifat di jalan tauhid, baik makrifat di jalan Nur Muhammad, maka inya kena di akhirat memandang Allah Ta'ala saling ledatan. Paling lezat. Karena letaknya kelezatan di sana adalah di makrifat nang waktu di sini. Jadi lamun kita di sini mulai balik menuntut ilmu makrifat lalu diamalakan, umur kita 100 tahun pulang. Bukan jadi banar tah? Jadi banar menuntut lawan maamalakan itu kan jadi banar sudah. Artinya misra banar. Bahnya mati, napa ada pada nyaman banar. Lamun mengaji makrifat kada sampat di dunia sini, mati lagi anum pulang, walau sugih dan jadi raja, kasian. Masuk surga jua kena, melihat Tuhan itu kada tapi nyaman. Nah, kemudian cinta kepada Allah nang letaknya di dalam pengenalan makrifat tadi itu dapat diperkuat selama di dunia sini. Ya, kaumpama listrik itu voltasinya dari sekian kilometer naik. Jadi memperkuat akan apa? Akan cinta itu ada jua pulang usaha ikhtiarnya. Pahamlah? Artinya cinta lawan Tuhan itu sudah ada. Supaya cintanya ini bertambah, bertambah kuat, bertambah kuat, bertambah kuat, bertambah kuat, ada jalannya. Tsumma bayana al-asbabil muqawwiyati li hubbillahi ta'ala. Kena aku menyatakan khusus cara-cara memperkuat cinta kepada Allah. Tapi kena pembicaraannya ini. Tsumma bayana sababi fi tafawutin nas fil hubbi. Kemudian kena kami menyatakan kenapa manusia itu cinta lawan Allah kada sama cintanya, belain-lain. Summa bayana sabab fi qusuril afham an ma'rifatillahi ta'ala. Kemudian menyatakan kenapa jadi manusia ini sebahagian banyak yaitu kada tapi mengerti masalah ilmu makrifat ini. Pahamlah? Artinya seluruh dunia nih nang makrifat kepada Allah itu sedikit aja. Kenapa jadi sedikit aja? Padahal sudah mendengar aja bahwasanya kelezatan di akhirat itu terletak di ilmu makrifat. Kenapa inya kada mengaji ilmu makrifat? Lalu inya kada mengerti. Ada kena sabab-sababnya itu dipadahakan sidin kena. Summa bayana makna syauqi. Kemudian aku sambung dengan menyatakan apa arti rindu hati kepada Allah. Bukan rindu ini hasil daripada cinta. Cinta itu hasil daripada makrifat. Makrifat itu hasil daripada menuntut, belajar. Summa bayana mahabbatillahi ta'ala lil abdi. Kemudian kami sambung pula menyatakan Allah nang cinta lawan hamba. Pahamkah? Ini babalikannya. Kalau nang dahulu tadi menyatakan hamba cinta kepada Allah. Ada nang ini Allah cinta kepada hamba. Apa artinya? Tentu berlainan tah? Kalau hamba cinta lawan Allah, ini. Kalau Allah cinta lawan hamba, maknanya nang kaya ini, belain tah? Kena pembicaraannya itu. Kemudian kalau Allah cinta lawan hamba, likulli syai'in lahu ayatun. Tiap-tiap sesuatu ada cirinya. Ada cirinya. Lalu summal qaula fi alamati mahabbatil abdi lillahi ta'ala. Kemudian aku membicarakan cintanya si hamba kepada Allah, ada ciri-cirinya. Kada kawa diakui, didakwa-dakwa. Ya kan? Artinya lamun urang tu mengaku unda cinta lawan Tuhan, kada kawa dipercaya. Kecuali ada alamat, alamatnya cinta ada. Kemudian, summa bayana ma'nal unsi billahi ta'ala. Kemudian disambung dengan arti hati itu jinak dengan Allah. Nang kaya mapa nang ngaran jinak lawan Tuhan tadi? Nah, ini samunyaannya adalah hasil daripada cinta. Cinta itu hasil daripada ilmu ma'rifat. Ma'rifat itu hasil daripada balajar. Summal qaula fi makna ridha. Kemudian sesudah itu kami sambung dengan apa arti ridho hati kepada Allah. Wa bayana fadilatihi, dan menyatakan keunggulannya, keistimewaannya itu ridho tadi. Summa bayana haqiqatihi. Sedikit kita menyambung masalah ridho ini, walaupun belum dibicarakan. Bahwasanya sesudah urang surga masuk surga berataan dan urang neraka masuk neraka berataan, lalu Allah Ta'ala mengkhitab kepada urang ahli surga, "Adakah lagi permintaanmu kepada Aku?" Jawabnya ahli surga, "Kadada lagi pun nang dipinta. Komplit banar sudah." Lalu ujar Tuhan, "Ada tertinggal sebuting lagi. Ridhai ankum ya auliyai. Ridho Aku kepada ikam ini, hai wali-waliku." Padahal sudah dalam surga dan kada keluar lagi, dan samunyaannya komplit. Nang paling pahabisan dibariakan Tuhan lawan urang surga, yaitu kata-kata, "Ridhai ankum ya auliyai." Hai seluruh wali-waliku, berataan sekali. Nabi-nabi kah, rasul kah, malaikat kah, anu wali kah, urang beriman nang awam kah, pokoknya semunyaan nang sudah dalam surga berataan. Aku ridho kepada kamu. Ini pahabisan pemberian Allah kepada hambanya nang sudah masuk surga. Dalam surga itu daun kayunya tah basampuk lawan daun nang sebutingnya karena ditiup angin. Anginnya itu adalah wangi-wangian. Anginnya tuh wangi-wangian, meniup ke daun. Daun ini ditiupnya mahantup ke daun nang sebutingnya, jadi orkes. Jadi bunyi-bunyian nang labih lezat daripada bunyi-bunyian nang di sini. Ya kan, nang di sini paling nyaman misalnya nang katuju piul, piul. Nang katuju sarunai, sarunai jarnya nang nyaman lawan inya. Pokoknya paling nyaman didangar oleh telinga. Bunyi sampukan antara daun ka daun nang ada di surga itu. Ditiup oleh angin, anginnya wangi-wangian. Garing kadada lagi dalam surga. Tuha kadada lagi. Matinya pabila urang tuha kadada masuk surga. Bisa. Dan urang balu kadada masuk surga. Kada masuk surga jua. Sebab pabilanya masuk surga, dianumakan barataan dan dibujangakan barataan. Nah, itu pang jadi maksudnya. Jangan sakit hati lah. Kalau ada nang tuha lawan nang balu, nah luput sama aku jar. Kada. Artinya munnya masuk surga itu kada balu lagi dan kada tuha lagi. Sekitar 25, 30-an itu aja. Sama laki-laki bini-bininya nang lahatan rangsangannya tah. Dan kadada lagi nang sakit gigi, kadada lagi sakit mata, kadada lagi batukan, salismaan, peluh, meriap dingin, sakit pinggang, sakit kepala, kadada lagi. Kadada lagi, kadada. Dan mata kada batahian lagi, talinga kada batahian. Gigi kada batahi, katiak kada nang bau masam lagi. Ujar arwah Gusin Kadri, takatiak bau, dadak barandam di sidin. Kada ada lagi harum berataan dan bahera kada ada dalam surga. Makan aja kada mau bahera, minum aja kada mau bakamih, sebab kamih lawan tahi itu kotor. Di surga kada ada kotoran, kada ada. Jadi kada ada jamban di sana. Nah, apa nang dibaherakan? Mbah macam apa makanan minuman tadi jadi paluh. Paluhnya nang kaya apa? Jadi minyak harum. Ya Allah. Seikung laki-laki pabila masuk surga dibari bini sebanyak 12.100 ikung. Sanggupkah, Bib? Tahan jua ka pinggang, Bib. 12.100. Lamun masuk surga, lamunnya kada masuk surga, kada ada kisah lagi. Kada ada kisah lagi pang. Iya nang lalu kita minta, as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar, atawa inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Artinya, ya Allah, kami nih minta lawan Engkau ridho Engkau dan surga Engkau, dan berlindung dengan Engkau daripada murka dan neraka Engkau. Itu biasa habis kita membaca ratib haddad, ratib haddad doanya itu kalau. Nah, itu kada gagampangan itu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi rahmatnya lawan kita, dan nabi-nabi, rasul-rasul, dan orang wali-wali memberi syafaat kepada kita, sehingga kita husnul khatimah indal maut fi khairin wa lutfin wa afiatin wa salamah. Mudah-mudahan. Kalunya masuk neraka kada ada kisah lagi, rugi banar. Walau jadi raja, sugih, kada sing garingan, rupa bagus, turunan bagus, ya kah? Duit banyak pulang, tapi masuk neraka, matinya kada baiman, kada ada gunanya ya nang itu. Nah, apalagi raja kada, sugih kada, baik rupa kada, turunan nang soleh kada jua, hanyar masuk neraka pulang. Nah, sakit pada kayap. Nah, jadi mudah-mudahannya kita, artinya pikiran kita ini, nah, jangan mikirakan duit aja nang dipikirakan. Mikirakan ini, nah, mudah-mudahan nih lepas neraka nih. Itu nah pulang pikiran nih, mudah-mudahan ada terbuka nang supaya lepas neraka nih. Summa bayanal inbisat fil unsi. Kemudian kami teruskan menyatakan al-inbisat. Inbisat itu adalah gembira hati di dalam kajinak-jinakan tadi. Tiap-tiap urang jinak mesti gembira hatinya. Summal qaula bi makna ridha wa bayana fadilatin bayana haqiqatahu. Summa bayana anna du'a wa karahatal ma'asi la tunaqiduhu. Nah, kemudian kami sambung bahwasanya walaupun ridha tadi kewajiban hati kita bagi urang nang baiman, setiap urang nang baiman wajib ridha. Bahkan rukun iman adalah ridha. Rukun iman ta ridha, yaitu rukun iman nang kaanam, wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Aku ridha dengan qada dan qadar Allah Ta'ala. Itu rukunnya, ya anu tihangnya itu ta. Tihangnya. Nah, kalau sudah kita ridha, lalu misalnya kita garing, ridha kada? Lalu apakah kita berdoa minta baik itu merusak akan ridha tadi? Bukan kisahnya mintu kalau lamun dipaham-paham ta, apabila takdir Tuhan datang kita ridha, rasaakan aja mintu kalau. Jangan berdoa-doa mintu kalau. Nah, lalu sidin nyatakan bahwa berdoa itu adalah kada merusak akan keridhaan tadi. Nah, kada merusak ridha. Wa kadzal firar minal ma'asi, demikian jua kita bapindah daripada kampung nang baisi maasiat. Ada kampung isinya maasiat, lalu kita barumah tangga di situ sudah, baanak bacucu, tapi di situ maksiat isinya. Ridho lawan Tuhan wajib kada? Marasaakan lah di situ. Itukah arti ridho? Kada. Nah, disuruh hijrah kita. Disuruh kita hijrah. Nah, hijrah ini apakah marusak lawan ridho tadi? Kada jua. Summa bayana hikayatin, kemudian kami menyatakan kisah-kisah pulang. Nah, itu. Wa kalimatin lil muhibbin, kemudian kami sambung dengan kata-kata mutiara nang keluar daripada orang-orang nang cinta dan dicintai Allah. Mutafarriqatan itu kena kada nang spesial kada. Ya kah? Artinya bapisah, bapisah-pisah. Fahadhihi jami'u bayanati hadzal kitab. Maka inilah kenyataan daripada kitab nang kita bicarakan ini, yaitu masalah mahabbah dan kawan-kawannya tadi. Bayanu syawahidis syar'i fi hubbil abdi lillahi ta'ala. Nah, ini menyatakan dalil-dalil daripada syariat pada adanya cinta si hamba kepada Allah Ta'ala. Kan ada kalu sebahagian ulama nang maingkarakan cinta, padahal itu salah. Nah. I'lam annal ummah mujmi'atun ala annal hubba lillahi ta'ala wa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fardun. Katahui olehmu bahwasanya umat Islam ijma, sapakat. Ujar urang wahini tah, napa? Memutuskan. Nah, itu. Bahwasanya cinta kepada Allah dan Rasulnya hukumnya fardu ain. Fardu ain. Wa kaifa yufradu ma la wujuda lahu? Bagaimana diparduakan lamun bendanya itu kada maujud? Ini akalnya dulu main. Tiap-tiap diwajibakan mesti barangnya napa? Ada. Nah, ini sidin badahulu mahantam lawan kaul nang mamadahakan tidak ada masalah cinta. Wa kaifa yufassarul hubbu bit ta'ah? Bagaimana bisa diartikan cinta itu dengan taat? Wa ta'atu tatba'ul hubbi. Bagaimana cinta itu diartikan dengan taat sebagaimana pendapat ulama nang manafiakan cinta tadi? Sedangkan taat itu cuma ciri-cirinya aja bagi urang nang cinta. Wa thamaratuhu, dan hasilnya. Jadi fala budda wa an yutaqaddamal hubbu, maka kada boleh tidak mesti cinta itu nang pertama kali. Summa ba'da dzalika yuti'u man ahab, sesudah ada cinta baru timbul menurut, maasi atawa taat. Bujurlah. Biasa manusia itu ya nih, lamunnya cinta lawan nininya, setengah mati ikam umanya mamadahinya kada mau, abahnya mamadahi kada mau jua, kakawalannya pang mamadahi kada mau jua, inya kada cinta. Lawan nininya inya cinta, lalu nininya nang mamadahi, lalu maasi ai inya. Lalu napa? Maasi. Jadi maasi itu karena cinta. Jadi maasi itu tetap maasi, cinta itu tetap cinta. Jangan diartiakan arti cinta yaitu maasi, jangan. Karena maasi itu hasil banar aja daripada cinta. Bukan cinta sama sekali, bukan ainnya cinta itu bukan. ويدل على إثبات الحب لله تعالى قوله عز وجل. Nah, adapun dalilnya Allah cinta kepada hamba. Ya kah? Ini ada jua nang madahkan mustahil. Kada diterima akal, artinya Tuhan tu cinta lawan hambanya. Nah, dalilnya bahwasanya Allah itu cinta lawan hamba, Al-Quran. قوله عز وجل يحبهم, mencintai ia, ia siapa? Ia siapa? Ia Allah. يحب ada kalu هو. Ke mana kembalinya? Kepada Allah. Ini Quran ini. Jadi berarti Allah cinta lawan hambanya itu memang benar. Pahamkah? Malahan kita kembali kepada nang beberapa lawas kita bicarakan, bahwasanya kita ini manusia nih. Terbitnya kita ini, adanya kita ini daripada hadrat cintanya Allah. Paham lah ikam? Hadrat itu nang kaya istana kah? Jadi lahirnya kita ini, wujudnya kita ini lahir di istana cinta situ. Ini supaya ilmu ini kita pikirakan ini. Tetangah malam tapikirakan. Insya Allah ikam ada kena dapat nang luar biasa itu. Hadrat itu seperti istana. Nah, di istana situlah lahirnya wujud kita. Ya, umpama kita itu diranakakan, di situ tempat lahirnya. Dalilnya, كنت كنزا مخفيا فأحببت أن أعرف وتجليت عليهم بالنعم ليعرفوني. Nah, itu dalilnya. Dalilnya hadis kursi. Aku sendirian. Tidak ada nang mengenal aku kecuali aku jua. Nya sendirian aja hanyar. Lalu aku mahabbah, aku cinta supaya ada urang lain mengenal aku. Lalu aku kirimi segala yang nyaman-nyaman. Dengan jalan nang nyaman-nyaman tadi, mereka itu mencari, siapa nang mengirim nyaman ini. Lalu mereka itu dengan kandaraan tapakur ni nyaman, lalu menuju kepada aku. Nah, pahamkah? Nah, itu. Pahamkah? Jadi kalau ada pertanyaan soal di manakah lahirnya kita, jawabannya secara ilmu batin adalah di hadrat mahabbah Allah. Apakah dalil dan nasnya? Dalilnya قوله تعالى في الحديث القدسي، كنت كنزا مخفيا فأحببت أن أعرف وتجليت عليهم بالنعم، lalu فخلقت الخلق. Ya kan? فخلقت الخلق. Jadi فخلقت itu ataf kepada أحببت. Jadi daripada ahbab timbul خلق. Timbul kejadian. Ini kalau dipikirakan ini. Nah,